mentang ini pe yagi nong job hagajinga Khun WWE Backlash. Hagajinga Khun banyak kini ya United States Champion hapring Jacob Fatu LA Knight McIntyre bot Damian haba pai shagane gajinga Khun hapring gini gisaungun kadai gajinga Khun kaba Maria Khaj hagaba kalane hadu kumpa praminin Henry habakut kane gajinga Khun Jacob Fatu ulala abad Pynliem ya gini gilaingun badai ora ya United States Champion. Hagajinga Khun banyak kini ya Women's Intercontinental Championship hapring ka Lyra Valkyria Persia ika Becky Lynch. Hagana gajinga Khun ka Lyra Valkyria kalala ban Pynliem ya ka Becky Lynch adu kumba khat praminin bad kalayo ban ra Biang ya Intercontinental Champion. Hagajinga Khun Men Intercontinental Champion hapring Dominic Mysterio Persia ya Penta. Hagana gajinga Khun hapring gini ki arngun kabalane kumba khandai minit Dominic Mysterio ulala abad Pynliem ya Penta bari ora Biang ya ka Intercontinental Champion. Hagajinga Khun hapring Pat McAfee Persia ay Kontar. Hagana gajinga Khun Kontar ulala abad Pynliem sok ya Pat McAfee. Hagajinga Khun bakhaddu jong ka Backlash mentau snam arjar arpsan hapring ki arngut ki snaria lempat jong ka WWE kita Randy Orton Persia ay John Cena. John Cena beliau benra adu khatnya usin ya WWE World Championship kat bau Randy Orton beliau benra khat sausin. Barhaga negi jinga Khun hapring kini ki arngut kirang lempat ba paunam jong ka WWE kabalajan ne kumbalai peu minit John Cena ulala aban Pynliem ya Randy Orton daga ba usule tu baleng baga negi jing job John Cena udang ya ibat ya WWE Undisputed Championship.